Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурхи призыв пуҫланать. Кӑҫал 1491 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Тӗп ҫар округӗнче Чӑваш Ен 2015-мӗш ҫулта каччӑсене салтака ӑсатассипе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Республикӑри ҫар комиссарӗ Александр Макрушин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулсерен аслӑ пӗлӳ илсе ҫара каякан ҫамрӑксем нумайланаҫҫӗ. Ку лайӑх пулӑм. Ҫавӑн пекех ДОСААФ автошкулсем кӑларакан водительсене те салтака хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ иккен. Сывлӑх енчен илес пулсан Чӑваш Ен каччисем ытти регионсемпе танлаштарсан самай лайӑх курӑнаҫҫӗ. Паллах, кунта кашни районта физкультурӑпа спорт комплексӗсене уҫса сывлӑха ҫирӗплетме май туса пани те витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа ҫулсерен хӗсмете кайма юрӑхлӑ яшсен кӑтартӑвӗ те ӳсет. Калӑпӑр, пилӗк ҫул каялла ку кӑтарту 63 процент пулнӑ, пӗлтӗр вара 72 процентран иртнӗ. Кӑҫалхи призыв кампанийӗ ытти ҫулхисенчен улшӑнса тӑмасть. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Олег Якимов, Республика.